Nigeria. Laten. Laten. Pico Schädelraum. Ah ja. Ach Gott, Kacke. Nee, einfach nuff, einfach nuff, einfach nuff. Scheiße. Nein, falscher Knopf. Sag Calaca, dass wir uns auf 10.000 Skellitos geeinigt hatten. Jetzt ist er am Zug. Du hast 10.000 gesagt. Er sagt, er sieht die 500 ab, die von dem maskierte Muskelpaket zerstört wurden. Bla bla bla. Ja, ich nemm an, dass wir jetzt gege das Arschloch do spiele müssen. Ich hasse Arschlöcher. Das sind Arschlöcher, die Arschlöcher. Arschlöcher sind so Arschlöcher, ey. Vater, Alter, Vater. Vater, Alter, Vater. Warte mal, bevor ich's wegdrück. Genau. El Trio de la Muerte. Trio de la Muerte. Leck mich fett. Okay, das wird, glaub ich. So, so, gut. Oh Gott. Oh. Ich glaub, so einfach is der net. Was ist das? Ah, der kriegt aber Energie abgezogen. So is net. Boah, Ficke, ey, Ficke, Ficke, Ficke. In die Fresse, in die... Was soll das jetzt? Genug geprobt, wir sollten das Publikum rein. Oh Gott. Warte mal. Ah, ich höre die Musik, oder? Geile Musik. Ich wollte nur ein bisschen am Energy Drink trinken. Hopp, mach. Ah, nein! Oh Gott! Ich hab schon gedacht, du hast beenden gedrückt. Auf den Druck schmeißen. Ja, hab ich grad eben auch gemacht. Aber es bringt nix. Ah, doch! Ah, da kriegst du jetzt so schräg. So, jetzt. Ah, machen, genau. Immer von der einen Seite auf die andere. Ah! Ach ne, der war eben, hast du net gesehen, der war gestunt. Siehst so. Und dann kannst du ihn eiteile. Warte, ich schmeiß so. So. Ah, Ficke. Jetzt is er nimmi gestunt. So, hoch. Okay. Hopp. Stun die. Jetzt. Siehst du das, wenn die Vögel um den rum sind, musst du hochspringen und dann eischenken. Da hätten wir uns ufteilen müssen. Publikum hat uns heiß gemacht. Heiß, heiß. Oh Gott. Oh Gott. Remix! Du, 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 du. Rewind Selector! How much is the fish? Ah, der ist schon tot, deswegen müssen wir hoch. Ah, guck mal, da, da, und jetzt. Jetzt hämmer se all. Jetzt fangt's wieder von vorne an, oder was? Remix, Remix. Remix, Remix, Remix. Oh Gott. Ich bin aber auch gleich tot, ne? Fuck. Was war das? Getötet. Kann man das. Nein, nein, nein. Ah, es fängt hier wieder an. Sehr gut. So, jetzt sind sie wieder down. Oh Gott. So, und jetzt musst du aufpassen, wo das kommt. Guck mal, mach dich zum Hühnchen schwarz. Ich bin trotzdem tot. Scheiße. Überlebt. Zwei, eins. Mach platt, mach platt. What the fuck? Mit der Ausweichrolle bin ich doch ziemlich gut weggekommen grad. Intenso heb ich mal auf bis zum nächsten Ding. So, jetzt. Der lebt noch, aber. Ah, okay. Oh, get down! Get down, get down! Jetzt komm her, komm her, komm her! Ich versuch immer, mei Taktik is, in der Mitte zu bleibe. So, fick dich, Arschloch. Arschloch. Trio, Arschloch. Trischloch. Arschloch. Ah. Boss, ich kann meine Beine nicht spüren. Das waren meine Beine und ich kann sie auch nicht spüren. Pedro, Pedro. Oh. Pedro, Pedro. La, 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 Pedro. Federico! La, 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 la. Scheißnudle schmecken kacke. Guck mal, da links. Der Totenkopf. Der Totenkopf, das is Grim Fandango. Da, hier, der. Geil. Ach, guck mal da. Sind wir durch? Ich bin durch, das kannsch mer awwer glaawe. Oh, Menno. Ah, schön. Sind wir durch? Durch? Nee. Nur noch ein Gegner, oder? Das war ja net der Hauptendboss, ne? Wer is denn das nochmal? Das is schon so lang her. Wer is das? Oder, Alter, da, da, da. Ich will kurz gucke. Nur was da is. Ja, Müll. Ja. Okay. Wir können auch wieder hochspringen. Stimmt. Nee, können wir nicht. Okay, nee, is Scheißdreck, das heißt. What the fuck? Ach so, das is. Guck mal da. Gut. Oh Gott, guck mal da. Wer is noch der Endgegner? Sierra Morena. Der Endgegner. Der böse Pablo. Der Pablo. Oh Gott. Was is denn das? Ultimative Ausdauer oder was? Das war nix. Mann, ey, wo renn ich denn rum? Ach, Gott sei Dank durch den Daumen gekriegt. Ich geh mal auf die andere Seite. Fuck. Ajo, war jo klar. Bleib du mal links, ich. Ajo, ja. Genau, soll ich vielleicht fliege? Ach! Nee. Hä? Ich hätt jetzt gedacht. Warum bin ich jetzt direkt tot? So. Ah, wie? Scheißschild. Aha. Kacke! Ja, ich raff's net. Sorry. Hoffentlich überlebst du's. Ach Gott. Hoffentlich überleb ich das. Ach, fuck! Wo bin ich denn? Ach, ich bin tot. Ah! Grün, grün, wie kriegst du den Grün down? Wie kriegst du den Grün down? Oh. Runter. Ach ja. Bam. Du lebst noch. Ja, grad so. Ich hab aber keine Ausdauer mehr. Achtung, lass mich einfach ganz an der Wand. Ja. Ah, die Viecher auf die. Ah, draufschmeiße. Hämmer's, hämmer's, hämmer's. Ja, wir hänn's. Was war denn das für ein Scheiß? Wie sollte ich denn da ganz da hochkommen? Du musst die Ich weiß es net. Das erinnert mich an Tiger Games. Der Tiger. Ich bewundere deinen Kampfgeist, Luchador. Aber angesichts einer solchen Macht kannst du nicht siegen. Folge mir nicht weiter. Wenn du es doch tust, werden diese Berge dein Grab sein. Berge. Mhm. Ja, wir folgen ihm und hoffen, dass die Berge unser Grab sind. Ach, das war der Kack. Meh. Ach, guck mal da, wir haben doch eine neue Kraft. Ah, voll abgeschürzt. Alter, so würde ich gerne mal in der 2 oder so. Ah, hopp, hopp. Ah. Kacke. Ah, jo, nee. Bist du dumm zum Werfen? Dummes Weib. Oh Scheiß Volk. Ah, fast runtergeflogen. Oh Gott. So, jetzt. Ja, das Werfe is e bissje kompliziert stelleweise. Find ich jetzt. Oh Gott. Ja. Eins, zwei, drei. Guck mal, wie geil. Geil. Hä? Geil. Hä? Du schwebst in meinem Furz. Hammer. Aber ich muss sage, ich bin von Guacamelee echt begeistert. Für so ein... Tschüss. Mit, mit, mit. So. Geil. Ah! What the fuck? Warum? Ah, nee, wir müssen hier hoch. Ah, ja. So, gleich noch rechts, ne? Müssen wir die Wand nuff? Nee. Ich hab keine Ausdauer mehr. Bleib einfach an der Wand. Und versuch jetzt wieder zu... What the hell? Problem is, irgendwann hast du halt keine Ausdauer mehr, ne? Oh. Ich bin kaputt. Ich hab keine Ausdauer mehr. Du kannst irgendwann keine Tricks mehr machen. Oh Gott, sorry. So, pass auf, du gehst rechts, ich geh links. Und dann von rechts nach links. Ja, einfach schlage, einfach schlage. Fuck. Sauber. So wird's gemacht. Du hast's rausgehabt. Das heißt, wir dürfen eigentlich nur mit der Y-Attack kämpfen. Dann im Wechsel. Ja. Ja. Ich hab keine Ausdauer mehr. Asozial. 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 Ich bleib mal an der Wand. Ah, ah, ah. Puh. Jetzt gibt's zwei Möglichkeiten. Wir gucken einfach mal. Das geht net. Oder wir gehen da wieder rechts hin. Oder wir gehen da rechts hin und machen den Wandbooster. Ach, halt. Boah, das war ein Rieseweg, hä? Ich schätze noch rechts. Gut. What the fuck? Aha. So und hoch. Alter, aber, Speicherpunkt. Aber es ist geil. Okay, müssen weiter hoch. So. Weißt du, was ich glaub? Entweder, warte mal. Ja, wir müssen es als Geister machen. Nein! Ah, wir müssen umswitchen. Halt, halt, mach mich. Mach's wieder. Schlag mich. So. Okay. Erst Geist. Weg. Hier. Weg. Hier. Weg. Hier. Boah, zum Glück. Switch es andauernd. Das heißt, jedes Mal, wenn du an ens vorbeifliegst, einfach switche. Okay. Ich war so langsam. Sorry. Nein! Oh Gott! Oh Gott! Halt, wart, stopp. Eins, zwei, drei. Nein! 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 Oh Gott. Jo. Ah! Fuck. Fast hätt ich mich noch gekriegt. Kacke. So, eins, zwei, drei. Soll's mal einer allein versuchen? Weil ich glaub, wir lenken uns ab. Ja, versuch du's mal. Net direkt davor, sonst wird's. Ich kann's net anders. Okay. Ja! Geil! Ah. Oh oh. Okay. Oh, warte mal, ich muss was trinken. Ach, was ein Scheiß.